Grasya Imperata laban king COVID-19. O mapamakhaluluang mapagmalasakit tayo pami. Lalapit kami kaya kakaniting masipita pa mangailangan mi. Adon mi kaya kayong kambilan nating hatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakalakas sakitan kaya kami. At may kakamate na karing dakalataw. Adon mingini kaya kayong balikdan mo kami nung lugod. At iyatsyat may kaya kaming makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo yung kasalpantayanan mi, at palasukan mo yung masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ngan tabayanan mo law, ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting makaulong sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi laring pekapon ming pambansa at lokal. Ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan dayti makasalikot, at bukod mong para king kapakananding memalin. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemic king bansami. Ipanalangin mi laring doktor, narsis, at ding sablang lilingap ka ring misalunan, ban makasuyula ka ring masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtugulaling ding sarili raw, king pamaglingap ka ring masakit, mula pa pobren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laret alilingap karela, pagkalaman mo lang alangagang kapay na wandet ang miyango na biye. Pagkalam mo kaya kami, grasya mo kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at ban makasawp kami karetang makailangan at pakakalulu. Manano na sana po rin masabal at pamagmalasakit ni para king metong at metong. Ikabyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon taryana kami king pamagbayong lubat kapanalan. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumim. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkandong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Yamusta na pisawiling aklis mi kaya kaking kakulangan mi. Ngunebag gusto mo kaming ikabos ng sablang panganib, o maligaya at kanuwanan na Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas at Tolentino, Birhen de Lourdes ng Kabetikan. Maya payabak pong pasibayo, yabi at talaging kayakatang panalangin kaniting misa, ding kapasalamatan na yang pang di Remio Mercado and family, Mrs. Feolali and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. R.V. Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Elio Angeles Jr. and family, Chad Garcia and family, Jeremy Lane Mitra. Manalangin tamo naman para king malagwang kapaldanan di Robert Josephson, Dr. Agnes Salvador, Ryan P. Yap, Reynaldo Bondok. Makanyan mo naman yabi at alaking panalangin tamo ding special intentions di Arnel Terrado, Janet Terrado, Arginel Terrado, Maria Faustina Zapanta, Caroline Gimotea, Lorinda Soriano, Abelardo and Lourdes Sailo, Jeffrey Vizcaino. Para ka rin kapatatamong mayango na be, manalangin tamo para king alangangang kapainawan di Jesus Balagtas, Gabrielo Lalia, Silvina Puno, Rolena Alterejos, Amel and Chucky Garcia, kambeda ring sablang kaladwa king purgatorio. Talakatam.
King lagyo ning ipa, po ning anak, po ning Espiritu Santo. Amen. Ing ginumanatili kay kayo, At kaya kaan timurin. kapatid si Siyandala rin kay katang kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi, karing banal a misteryo. Iagastang miyag na nagnaning kapanisyan, aminan ko, King Diyos, ang mapakalulu, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina. King pamisip pa mga mano, ang pon pamanyapat king maro. At king pamagtamad kong gawa, king maya pasukat ko sanan depat. Kasalanan kong mabayad. Ulinitay panigapuko kang nuwa na Mariang kapilanman Virhen. Karing sablang anghel ang pon banal. At kaya kayo kapatad, ing panalangin niyo ko king Diyos, ginutamo. Ing Diyos sa mayupayang tutupa kaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sa naking biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos, alubos mayupaya, king kapamilataning bugto ngay anak mo, pepalyaryan mo kaming maging bayong lelangan. Paulining grasya mo, mayakit kami sanang kawangis ng tune, ning ginuming Jesucristo, anong keno miyayagom ing pangataw mi, king kadyosan mo. Itiyaduan mi kaya ka, O Diyos, king kapamilatan ng Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyang pon magari kambe mo, king kami atunganing banal Espiritu, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Juan. Matibe tamo kapanaligan, king ning lumapit tamong manyawad na numan king Diyos, at ing adwan tamo makayagpang king kaburyano. Yo, pakiramdaman na katamo. At nung balo tamong pakiramdaman na katamo, king nanumang adwan tamo kayo, balo tamo, king may pagkaluban ng tano, king inawad tamo kayo. Nung ing ninuman, kakit na ing may kakasala, ing kapatad no, king pamikasalang, pain turo, king kamatayan, makagyun ng panalangin yo, king Diyos.
At ing Diyos, pagkaluban naneng biye, iting kapatid. Iti para kareta mong makikasalanan ay epain turuking kamatayan. At inping kasalanan apain turuking kamatayan. At eko sasabyan ing manalangin kayo tungkol kaniti. Imbalang uring karokan meto nga kasalanan. Dapot at tinakasalanan a epain turuking kamatayan. Balo tamo king ing ninumang mibayit ibat king Diyos, eya malyaring manatiling mikakasala, uling kakabos ne ning anak ning Diyos. At ene anano balang ning marok. Balo tamo king anak na katamo ning Diyos, at king ing kabilugan na yato at yuking lalam ng kayupayan ning marok. Balo tamo ang timurin, king ing anak ning Diyos, di natangne at dininan na katamong upayang makakilala king Diyos at tutu. Ing biyeta mo makayagom king Diyos at tutu. Nung makananong makayagom kang Hesukristong anak no, itiya ing Diyos at tutu at itiya ing biye alananggo. Uli na nito, kaluguran kong anak, dumayo kayo at manginlang karing Diyoses at tutu. Ingamano ning Gino. Salamat king Diyos. Ing Gino matutulayo king balen no. Inginu matutulayo king balendo. Dalitan niya ing bayong dalit ing Gino. King busal ning kapulungan daring banal. Idalit yu kayo ing kapuryan yu. Ing Israel tumulayo king kakatas-katasan amiglalang no, at ding anak ning Sion magsayalo king ari rang makamal. Inginu matutulayo king balendo. Teraklasan ng babya kapuryan king lagyu no, panigtigan de karing alpo ampong pandereto. Uling Inginu matutulayo king balen no, putunganan na lang tagumpering maluka. Inginu matutulayo king balendo. Ding tapat ng talasuyo magsayalo king ligayaro. Pasidalit lang mitmong tula kilubding kwarturo. Puryan de karing labira king mitmong kayumuan. Itida ngalyo para karing sablang tapat kayo. Aleluya. Inginu matutulayo king balendo. Talakad tamo po. Ingino manatili kay kayo, At keka ang timurin. pamamasang iba't king maya pabalita, agpangkang sanuan. Ligaya keka o Ginu. Kay ba't nanita Jesus ang ponding alagad na mintalaking probinsya ng Judea, menatili yang mapilanayal do karin kayabera at meminyagla. Iwan naman maminyag yang kasalukuyan kanita karin ainon. Ebinang marayu salim, pablasang karin dakalaring sibul at ding dakalataw migsaryala karin at pepabinyag lakaya. King panahon na ito, erepa sinukul iwan. Ngeni ring mapilan karing alagad ng wan,
mula lang mekitwa king metong ahudyo tungkol king seremonya ning pamagkalinis. Inyamintala kang wan at ngara kayo. Rabay, itang taong kayabe ayu king kangat baning Hordan, itang pepatutwanan nyo karing tao, maminyag-yapungeni, at ding sablang tao, pupuntala kayo. Meki ba jaywan, alayang malyaring tanggapan ing metong tao, nung emo itang mi pagkalub kaya ibat king Diyos. Ikayo mismo ing makapatutuking ako sinabi ko, aliwa ako ing Kristo, nune metong kumong mituburan datang makauna kayo. Ing babaeng kakasal para ketayamong lalaking pakikasalana, ing abay ning lalaking kakasal makagyumong at tsukarin at makiramdam at masayayang daramdaman king siwala ning lalaking kakasal ning papasyag na ing pangako na. Makanyan ing tulang daramdaman ko at ngeni miganap na. Ing taong amanwan yu sukat yang lalong makilala, ako naman sukat kong lalong makalingwan. Iting mayap ng balita ng kakatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Miganapya ing tula ng wan. Sukat yang mirangal, makilala, ako naman, murong na ako, makalingwan na ako. Yesus po ang papay San Juan Bautista, alos misingedadla. At tatandanan nyo, may pinsan la, may kamag-anak la, Elizabeth, Isabel, ang papay Birhen Maria. At alos mumunayang mapila na bulan may lamnan Isabel. So alos miyagnan lang mibait. At alos mo naman miyagnan lang linwal king publiko para ipasyag. Metong yang ipapasag ito. Ing kayariyanan ng Diyos. Anyang lumwali San Juan. Ing kukulait na itulid siya ing dalan. Bininyag na la reng taong magbalik king Diyos at aw sana lang makonverti mi balik king Diyos at mika talatokiya dakal na reng kakilala na at dakal na reng may kiramdam kaya anyang lumwalya Jesus bahan kanitag ang pananay kayang misyon king publiko mika talatokiya naman at dakalang talatoki. Minta kaya, maminyagya naman. Anya, John the Baptist movement, Jesus movement, alos miyagnan la, at malilitula rin in talatukida. Anyapin, sinumbong la rin talatukin ng wahan. Mintala kaya, ating king akagit maminyag. Nino ito? Anyapin isan wan, inusplikan na at tatlula reng argumento na. Muna, ing masalese, ing mayap, ibat siya king apong Ginoo. Alang malyaring tanggapan ning metong tao nung emoy tang mipagkalub kaya ibat king Dios. In other words, itang akakit yung manaral at maminyaga ito, ibat siya king apong Ginoo. Ing kadwa ng argumento, aliwa ako yung Mesiyas. Daramdaman king boses na. Ating boses na, ating ipanaral na, yapin yung Mesiyas, aamanwan ko kanita pa. Kakatlo, aliwaya ko yung Kristo, ing babaeng kakasal, o ini, ginapit na yung San Juan yung katlong argumento, ing practice na kanita king Palestina, ustong ating kakasal. Dahil kaluguran ng lalaki, muntala king balena ng babae. At panenayan de,
ing lalaking datang. Ing papildo, deng kaluguran na ning lalaki, ipakilala ding kaluguran ng lalaki kening babaeng kakasal na. Okay? At kay bat na nito, ilang nga duwami tayo la. Bala mo best man la. Okay? Makanya ning papilda kanita, kaya katamo kayo ng pisamban eh. Nga nang San Juan, ko bala mo best man ko. Kaluguran ako ning bridegroom. Daramdaman kayong daratang. Ipakilala kayong maging asawa na ilapid ning tao. Teng Hudyo. Bala mo ing babaeng kakasal, ilapin din ning taong tutuki may kiramdam kang wan at makiramdam king ginuta mo Yesu Kristo. Ipakilala kay kayo. At po tang apakilala ko iyari na yung papel ko. Ing misundo o ing ganap king misyon no, ing ginuta mo Yesu Kristo. O ito yung konteksto. Makanyan ing tulang daramdaman ko ngini nga ng San Juan. Uling miganap na ing papel ko. In taong amanwan nyo, Yesus, sukat siyang lalong makilala. Karing tao, kayang maging asawa, ing babae. At ako naman, sukat kong lalong makalingwan. Ipanalangin tayo po kaniting misa. O iniing pakibat ning tutuki o talatuki o alagad na ning ginuta mong Yesu Kristo. Aliwa, ita mo yung makilala. Iya yung makilala. Aliwa, itang ating tamong sense of entitlement uling at yuta mo magobra tamo king pisamban. Ali, nung magobra tamo king pisamban, nung susuyo tamo, aliwa, dapat di tamo yung makilala. Nung na yung ginong Yeso Kristo, akilala de ring tao. Nung abungan ng kasalpantayanan, ing gagawan tamo. O mekad, sabi tamong eyamani batan king apong Ginoo, ing mayap agagawan tamo. Mani batan niya mo ketang burita mong ay accomplish o burita mong dasnan. Nung ede akilala ing Ginoo, king amano ang pon dapat tamo, tamo talatuki ng Ginoo. Talakot tugi nakatam ng sarili tamo. So ipanalangin tamo, ing Ginoo yang bilibutad, ing Ginoo yang makilala. Po tangagang panantana ito, sa likutan. Bala mo pikilala tayo, ing lalaking kakasal, ang po yung babaeng kakasal, potang miyaben na lo, mikilala na lo, mikalugod na lo, ano pakialaman. Agam panantana, muntata mo karet ang aliwang makakilala, kingapong Ginoo. Talaga tamong ngeni at idawang talang kikatang panalangin. Mitim punta mo ngeni keti, makirake tamo, king metong amabye tradisyon, metong amaligayang pangako, uling ing sala ng Kristo, misunduyang sa slag para karing sablang tao. Manalangin tamo para karing sablang taong miyaliwa, lengguwahi, lahi, ampon, kultura. Ing panalangin tamo, Ginoo pakaluluwan mo kami. Ulitan tayo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Para king banala kapulungan katolika, tanggapan na ring sablang magdulap kapayapan ampong katutuan king kawana, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Para karing bansaning meto yato, ang makabalot king dalumdum, banding mamuntukan da, mayagyagla king saslag asala ning Heso Kristo, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Para king lagumang pakalulu, ampong pamagmasakit, baning sabla, pamikasama, ampong katasan, makiti dapan lalawe, ampong pamipante-pantering lahi, mitabi na karing puso tamo, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Para king diwaning mapakumbabang pamanyamba, karing biyeta mo, ban asam bantaya Jesus king Eucharistia, kambering debosyon ding mago, aminampang karing lamak da,
Manalangin tamo, King Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. O lubos mayupayang Diyos, ang ponipa, ing anak mo yaing sala, ibat la, ing saslag, waga para karing sablang bansa, ngening manalangin kami para karing sablang tao ning yato mo, saupan mo kaming patibek, king buklod ning pamisan metong, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Makayat nanalangin Ginoo. Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matunglit. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabos, ing puriyan ampon pasalamatan da kakapilan man, ampon nukarin man o iba,
Dios sa malugod ampon maganaka. Ngini kang Kristo ing suluring sablang bansa, pepahayag mo karing sablang tao, ing misteryo ning pangakabus mi. Uling inyang pepakit ya ing bugtong ay anak mo, king askening pangatao mi, binalik na kami king sadyaming banal akabilyan, king kapamilataning sala ning alanganggang kadiosano. Uli nito, kambering sablang koro ring anghel ning banwa, daralit kami king kekang ligaya, alang tuknang ngamingan pupuri. Ikapining banal o ipa, ikaing sibol ning sablang kabanalan, ulinitay panigapumi itugtog ning espiritu mo, antimoing titi pang ambon kareting ayin mi, ban pabanalan ala at parake kami, gawa na lang katawan ng pondaya, ning ginuming Yesu Kristo. At atandanan mi po kanitang benging mi panganyayayo, at bayo na kusang lubdinaw ning gieno, king pamaylas sa ampon kamatayano, kinwaning tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, piraso na ing tinape, dinwang na iti kaning disipulo na ngano, kunanyiti ikayungan at mangan kayo kaniti, uling iti ing katawan ko, amidaon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't ning apunan kinuwaning kalis pasibayo pe pasalamatan nakat pinuri dinwang ni iti karing disipulo na ngano kunan iti ikayungan at minum kayo kaniti uling iti ing kalis ning daya ko ing daya ning bayo ampon alanganggang tipan ami bubo para kaya kayo ampon para karing sablang tao ban kanita mi patawaran laring kasalanan daptan nyo iti king pamigagan na kayo kanako. Ipasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Iniangin ng gaganakan mi o mapamakalulong iba, ing kamatayan ang poning pangasubli ng mebye, darawon mi akya kayiting tinape ning biye ang poning kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko,
ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ampon sumuyo keka. Ikami sanang misulusulo king katawan ampon daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me oy pa ing banal a kapulungan mo, ang makalaganap king metoyato, banbi ganap yaking lugod, kambe ng Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari ang pondiakono, at ding sablang susuyo king banal a kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi aminuna ng pepaynawa king pihong kapanayan ning pangasubling mebye, idalamula at ding sablang mayango na biye, king pakalulu mo, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biye alanganggo, ban kambening nwana Virgen Maria induning Dios, kambenang San Jose ing esposo no, kambering nwanay apostol at kambering sablang banal, ami biye-biye kalugod-lugod keka, king keka baning panahon, apurian apon apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambenat pon kayo, kagum ning banal a Espiritu sablang parangalampon ligaya keko o Dios, ipang lubos mayupaya, manggaman king alangangga. Ngayon manalangin tamo mipnong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikabos mo kami king sablang Maroko, ipamalugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning pakalulo mo, mitimawa kaming parati, king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kami nga lang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan ang pon pagsadyan mi, ing panyatang nang mitmong ligaya, ning talapangabos mi, Yesu Kristo.
O Diyos, ay paming ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol, no? Ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mula sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nun ing pansinan mo, ing kasalpantayanan, ning banal akapulungan mo, at pamayapan ampon pisan metungan me, agpangking kaburian mo. Ika mabibiyem pon magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning ginumantabe sa kapilanman kay kayo. At kekon timurin. Ipakit namong ening mika kami atong tamo king kapayapan. Nyo'y kordero ng Diyos, nyo'y milalako king kasalanan ng yatu, mapalad na rin mayayaos para makisulo king apuna na ning Ginoo. Tanggap keko, dapat yakas may nga mano mo at kumayap na ako. Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsu ko, king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka may git king sablang bagay, at pag nasan ko ing tanggapan da ka, dapat po riningening penandit, era ka tanggap king sakramento, umeka mo man spiritual kining puso ko, kakaulan da ka bala mo wari at tsuka ka rin, at pakisan metong king lubusan ning sarili ko kaya ka, imo pa tulad kapilan man, ing mikawani ko kaya ka. Amen.
Siklod tamo po. Panalangin para king halalan. Manalangin tamo, banking daratang pambansa, ang pong panlokal halalan. Ing tunay ang magari, ing kaburyaning Diyos, amamantabe karing sabla. Abe-abe tampong ipanalangin, iligtas mo kami, Ginoo. Ulitan tayo po. King pamamilit, pamamatakot, karahasan ng pon terorismo. King pamanloko, pamaglaram, ang pon pamagbaloktot, king katuliran. King pamagsuhol, kasakiman, ang pon sa buhatan, ban makapamirayit. King kayalang malit, king pamaglinlang, ang pon makitidapan lalawe. King pamagbanta, pamamatakot, ang pon kapanyiran, apamangamano. Ngini po yung kakatampong pakibat, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ulitan tayo po. Baning konsensyami, hiinggawan tunay tuntunan. Baning kayapan, ding kekaldan, ing mangibabaw aparasan. Baning dignidad ning tao, ing palaging galangan. Banding maluka ampon may na, ilaring migit, miulang mitutukan. Baning pamaniese king kalikasan, alia milako pansin. Baning pamisan metong, yung mamiedalan king daklat ning kapayapan, ampon katimawan. Baning banalatakot king Dios, at lagud kalupang tao, ing maging tuntunan ding magnasang manungkulan king gobyerno. Manalangin tamo, itamongan po, pastul ning kaladwami, ang pon talapagligtas ning meto sikluban. Ing politika, ing pigkalubog kaya kami. Meto nga panagkat, ban sumuyo ka ring sabla, ang pon dagol king kabanalan. Antabayanan mo ing politika king bansami, anti mo ing pamanantabe mo kaya kami. Manano na sanang ing pamanantabe mi king politika, para karing botante ang pon kandidato, pamye parangal king malalagyo mo, at makasaw ban sumulong kami king kabanalan, manggaman king alanganga. Amen. Manalangin tamo. Ginungining birian meng inantabayanan, ining balayan mo, king miyaya liwa mong kasaupan, at birian meng magkamit king kalam ning lugod mo, king biyeket king yato at king paintungol. Pabiyasaya sanang lalong magkapilit king pamagkamit king kalam mong alanganga, king kapamilataning pamagkamit ng mayap karing bage-bage pagkalub mo king Biena Aldo. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Siklod kayo pong pasibayo. Prayer to Our Lady of Lourdes Itamongan, ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, health of the sick, refuge of sinners, comforter of the afflicted. You know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come therefore with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my request. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen.
Our Father who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now and ever shall be, world without end. Amen. Lalakad kayo po. Ingino manatili kaya kayo. At kaya kaan timurin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa may payang tutuing ipating anak ating Espiritu Santo. Amen. Ing misa may yarine, umeko king kapayapan. Salamat, King Diyos.